Христос воскрес! Воістину воскрес! Щешлїве вам швето. Дзекуєм, иш так. Дзекуєм. Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дзекуєм, дзекуєм, дзекуєм. Христос воскрес! Воістину воскрес! А и то по християнски, па гоч як. Гей, гей, Христос воскрес! Гей, гей, поздрав. Дзе є мама? А дзе сир? Сир. Сир. Айде, Лана, як баба гвари же сир? Айде, Лана, слухай маму. Слухаш нас? Сир. Папа, сирку. Христос воскрес! Христос наисце воістину воскрес! Щешлїво ци швето. Дзекуєм так исто и тебе и твоєй фамелиї. Дзекуєм. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Но. Да нє запомнице, гей? Гей, гей. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес! Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть побрав, и сущим во гробы живот даровав. Кед ше вознес на небо, а своїм апостолам, котрих вибрал Духом Святим, дал заповиди. После свойого церпеня пошведочел им же є живи. Зявйовал им ше пре 40 днї и поучовал их о Царствию Божим. Раз кед з нїма шедзол за столом, наказал им же би нє напущовали Єрусалим, алє же би там чекали обецанє Оца, обецанє за котре сце чули одо мнє, як ци Йован кресал зоз воду, ви будзеце нєодлуго покрсцени Духом Святим. На тото присутни питали: Господи, чи тераз обновиш царство Израилске? А вон им одповед: Нє вашо знац времена и часи, котри Отец одредзел по своєй власци, алє достанєце силу кед видзе на вас Дух Святи, и будзеце мойо шведкове у Єрусалиму, по цалей Юдеї и Самариї, до на край швета. И духови твоєму. Євангелия чтенє. Вонє би, во начали би Слово, и Слово би у Бога, и Бог би Слово. Ἐν ἀρχῇ ἦν τὸ Λόγος, καὶ τὸ Λόγος ἦν πρὸς Θεόν, καὶ Θεὸς ἦν τὸ Λόγος. Сей би исконї у Бога, и всяким биша, и без Него ничтоже бис еже бис. Ὁ ἦν ἐν principio ἀπὸ Θεοῦ, ὅμνια περὶ ὕψουν facta sunt, ἐτ sine ὕψῳ factum ἐστ nihil, quod factum est. Во том живот би, и живот би свит человиком, и свит во тми свити ся, и тма его не обя. Во нем быв живот, и живот быв светло людзом, и светло свици у цмоти, и цмота го не облапила. Бис человик послан од Бога, имя ему Иоан. Сей прииде во свидительство, да свидительствує о свити, да вси вируют од нему. Быв человик, присланый від Бога, имя ему Иван. Він прийшов на свідченя, щоб засвідчити світло, щоб всі вірували через нього. Не би той свит, но да свидительствує о свити, би свит истины, иже просвищає всякого человика, грядущаго во мир. Он не быяше світло, него да свідочи за світло, світло, коє просвітлює всякого човіка, кой долази на овай світ. Во мири би, и мир тим бис, и мир его не позна. Ὁ ἦν τῷ κόσμῳ, ἦν καὶ κόσμος δ᾽ αὐτοῦ ἐγένετο, καὶ τὸ κόσμον αὐτὸν οὐκ ἐγνώθη. Во своя прииде, и свои го не же прияша, єлици же прияша Єго, дадем им овласт чадом Божиим бити, вирующим в имя Єго. In principio venit et sui eum ne receperunt, quodquam autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius. Иже не од крове, ни од похоти плотския, ни од похоти мужеския, но од Бога родиша ся. Котрий не рождений от креви, ани от воли телесней, ани от воли человеческей, але от Бога. И Слово плоть бисть, и всель ся в них, и видихом славу Его, славу яко єдинородного од Отца, исполн благодати и истины. И Слово сталось телом и поселилося поміж нами, и бачили ми славу Его, славу як єдинородного від Отца, полне благодати и истины. Йоан свидетельствуя о нем и возва глаголя: Сей би еже рек, иже по мнє грядит, предо мною бисть, яко первее мене бисть. Иван за Нега сведочи и рече: Ово Оного, за Кога рекох: Оной, кой после мене долази, предо мном є, яр бияше приє мене. От исполнения Его ми вси прияхом, и благодать воз благодать. Docti enim praeremomatos autem hemeis pantes elabon, kai charis ante charitos. Яко закон Мойсеем дан бисть, благодать же и истина Иисус Христом бисть. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Христос воскресе! Як звичай на першый дзень Велькой ноци, слово нашого владики. Славиме подію Христового воскресеня, преславюєме Христа, котрый зо своїм крестом, зо шмерцу и воскресеньом пременєл судьбу цалого швета, тих, цо жили, цо жию и цо буду жиц. Ангел ше питал женом, мироносицом: Прецо глєдаце живого медзи мертвима? Нє ту є, алє воскреснул. Зо словами Христос воскресе ми навистюєме правду о тим же прейґ своїх церпеньох и шмерци Господь прешол до нового живота. И тот преход Он зробел пре нас. Випатрало же шицко цо було обрацене процим нього, и римска влада, яка нє церпела нїяки вияви шлєбоди духа, и власни народ, яки ше го одрекнул, аж и ученїки або посцекали, або го зрадзели. Алє побида припадла йому. Прейґ понїженя, хресней драги, мукох на кресту и гроба, Христос вошол до слави воскресеня. Шицко скапало, и смуток, и жаль, и слизи. И пришла радосц воскресеня. То главна правда християнскей вири, шмерц и грих надвладани. То значи же кед зме зєдинени зоз Христом у святей тайни кресценя, вєдно з нїм и умераме за грих и воскресаме до вичного живота. Славне воскресенє Христово, то швето побиди, бо шведочи побиду живота над шмерцу, правди над нєправду, добра над злом. Пасха Христова, то швето живота, бо наш Спаситель зоз шмерцу шмерц надвладал и тим цо у гробох живот даровал. З Христовим воскресеньом людска шмерц уж нє конєц, а початок иншакого вичного живота. Кед ше зєдинюєме зоз Христом, жридлом живота, ми керуєме з загрозу вічної шмерци. Віра до пасхалної побіди Христа помага нам превозисц боль дочасної розлуки з нашима покойнима власнима и блїзкима, бо знаме же после загального воскресеня заш ше з нїм стретнєме у доме Нєбесного Отца, там дзе вон пошол и наш Господь пририхтал нам место. Воскресенє Господнє то длугоочековане швето нашого спашеня, сполнєнє Божей обецунки. Одкупительна Христова жертва нам отворела райски дзвери, алє нас нє зробела автоматски жителями раю. Ми оставаме шлєбодни вибрац тоту драгу. Воскресенє Христово то швето радосци, бо наш Спаситель нас ошлєбодзел од знєвири, розпуки и смутку, а даровал нам силу радовац ше и там дзе би ситуация випатрала безнадийна. Тота радосц лїчи шицким рани яки зме мали и у тим Вельким посце, и подчас прешлого року. И далєй преживюєме випробованя препороду яке ше нєпреривно шири по цалим швеце, примушує нас буц на оддалєносци єдни од других и, нажаль, забера велїх. Кажди хто дакеди прежил або прежива чувство одруценосци, болю, розчарованя и страху, най у Воскресеню Спасительовим пренайдзе надїю спашеня и радосц нового живота. Здогаднїме ше у молитвох шицких хто умар од вирусної хороти, за хорих на тоту хороту, а тиж и тих хто остава з нїма, дохторох, медицинских особох, роботнїкох у шпитальох и волонтерох. Паметайме же тоту радосну вистку ше маме подзелїц зоз шицкима хто у скорботи и кому потребна наша потїха. Помогнїме єдни другим ознова найсц радосц надїї, радосц Христового воскресеня, яке приноши пременку и дарує нови дух у нашим живоце. Тоту духовну радосц ношиме тим хто засмуцени пре рижни нєщесца того швета, а особлїво тим кого нащивела чежка хорота або бида, а ище важей тим кого понєволєл вирус страху, знєвиреносци и безнадїї. Най Воскресенє Христово змоцни нашу виру до побиди добра над злом, живота над шмерцу, правди над нєправду. Винчуєм радосни швета Воскресеня Христового и жичим шицким же би Господь воскреснул и у наших шерцох, же би щезли рижни нєпорозуменя и подзелєня, а запановала християнска любов. Най швето Воскресеня Христового будзе за нас радосц, подзековносц и надїя. Най нас унапрями на драгу духовней обнови, най наполнї нашо шерца з пребаченьом и милосердийом. Владика кир Георгий Джуджар. Христос воскресе! Рцем о всіх души, о всьому помишлє наша рце. Господи, помилуй. причин. Благородный и приснодуховный архиерей и благодетелей святого храма сего, и всех вас, христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Твоя тайныя небесныя. spasi людя гріхи, небоправедну и каян Твой. Било забияти да ми яко удар, но яко Твой исповидаюся Теби. Помяни мя, Господи, єгда придеш во Царствиє Твоє. Помяни мя, Владико, єгда придеш во Царствиє Твоє. Помяни мя, Святи, єгда придеш во Царствиє Твоє. Да небо суд или богослужениє буде ти причастиє, святи Твой каян, Господи, много исцилениє души и тила, Боже милости гришней, Боже очисти грихи моє и помилуй мя, без числа согриших, Господи, прости мя. Твоїм помазанником, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение земли Твоя сохрани, освяти любящего Дому Твоему. Ты, Господи, восстанови божественную Твою силу и настави нас, уповающих на Тя. Господу помолимся. Владыко, святый Отче, вседержителю, предвечный Боже, освяти сии вещи Твоим Святым Духовным благословением, яко да будут вкушающим спасение души, здравие тела и противу всем недугам и всякому вражию наветию защищени Господем нашим Иисусом Христом, со Небом сошедшим, дающим живот и спасение мирови, со Тобою живущим и царствующим во единстве Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Присети, Господи, Христе Боже наш, на агнца сего и на все сие прочее ядение мяс, и благослови, освяти, яко и благоволил еси, освятил еси овна, егоже Ти приведе верный Авраам, и агнца, егоже Ти Авел принесе во всеплодие. Такоже и телца оптаннаго, егоже заклати повелел еси Сынови Твоему заблудшему и паки возвратшемуся ко Тебе. Да якоже той сподобися Твоея благости насладитися, сице и ми от Тебе благословенных и освященных сих брашен вкушающе, Твое благословение со здравием, вси получим ради честного креста Твоєго и тридневного из мертвых воскресения, ибо еси истинноє братство и датель благих и святых. Амінь. Господу помолимся. Владыко Господи Боже наш, Создателю и Творче всіх, благослови сир, мясо, сир, масло, со нимже яйца и прочая снеди, и нас соблюди во благости Твоей, яко да наслаждающся всех Твоих незавидно даром, насытимся и неизгонне Твоя благости ради Просветлого, еже из мертвых тридневного воскресения Господа нашего Иисуса Христа, яко Твоя держава, Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Благословением всемогутного Бога, Отца и Сына и Святого Духа, и силу честного креста и смертию Иисуса Христа нашего, да обежит всех вашем всякое насилие сатанина и всякое привидение, да исчезнет во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Благословляйся, освящайся, браша сия и прочая деяния, окроплены воды сия священныя, во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Ja sam ga prvi put rekla. Ja sam Hoćemo na YouTube. Ili ćemo što Да не буде формула. Я. Я вже купала. Це вода. Није, то је света вода. А, то ће бити тешко, покри ову. Ајде. Не. Да ми pomogneš, šta se tu Благословение Господне на вас, То благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебі, Христе Боже, упованіє наше, слава Тебі. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправи, и случим обнови живота. помилуй, благослови. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, и сущим во гробех же одари, Сын и Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, яже успели всечестный храм сей есть, святых славных всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, иже святого отца нашего Иоанна Златоустаго, архиепископа Константина Града, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим Христос воскрес! Готове? Но тераз смачного на полуденок.